Thengparpan angthek, Apo lapen Aso lapen Karjong Kangthir amen pen, amen. Neli kachinghon korte lapen ingjir atum, pini ke ningkan arjon angbong 13 ahemphu arni lo. Lapen pini arni aphan la sonthom Bible kaporhi angdeng mondoli ekangvaipi do. Aphrangsi akaporhi ke Recho atum akitap hini abang, angdengpi 4, angdengso 8 pen 11, angdengso 14 pen 16 an alam. Hini akaporhi abang ke Paul sangho kangthir Rome asor aphan ketok akido. Angdengpi 6, angdengso 3 pen 4, lapen angdengso 8 pen 11 an alam. Lapen birta keme abang ke Matthew ketok ateng Hemphu Jisu Khristo abirta keme, angdengpi 10, angdengso 37 pen 42 an alam. Don atum, thihek pen lahei akaporhi alam ilitum chethan lonang. Aphrangsi akaporhi, atheke Recho atum akitap hini abang pen alam ke lapulo. Halaso ahut inut kethan mek abang do, Elisha pu. Elisha. Alangli ha Shunem pu adim damlo. Hadak edon akhi adat kedo atum do. Keplang kephi amonit atheke penanso atum do. Halatumsi alangliphan boha chaklo pu. Alangli lapusonsi alanglitum atovar le kedamlo pulo tangte, halatumsi, hala penanso atumsi alangliphan boha kechakchak. Alangliphan lapuson boha kechakver apot, Elisha Arnam aphan choningri pilo, lapen alangli hala banghini atheke penanso atum aphan so abor, su abor pilo. Alanglitum kachepachortang, kacheparuptang, penang aningkan dolo, bonseta so abor longledet. Lapusonsi non alanglitum Elisha aphan kanghon akam keklempi apot, Elisha Arnam aphan choningrisi alanglitum aphan so abor papipi toilo. Lapen alangli kachoningri ateng Arnam klem ta klemsi halabangso apenanso atum aphan so abor pilo. Hini akaporhi along alam abang ke lapusonlo. Paul Rome asor atum aphan pulo, baptisma kedeng pen nanglitum Khristo along thidunlo, lapen chipipdunlo. Lasi Khristo nangkerengthu asonthot, Khristo le nangkerengthu asonthot nanglitum ta rengdunlo, lapen rengdunbom nangpo pusi alangli kethan. Baptisma pen ajok alanglitum Khristo along thidunlo, Khristo along chipipdunlo, non Khristo along alanglitum rengdunlo. Lapen rengdunbom nangpo pusi kipu. Ilitum ta lapusonsi Hemphu along rengdun nangji. Atheke ahut isi ilitum ta baptisma ke-endun pen pap aphan chi-olo, hi-i aphan olo. Lapen kai kerengver akai aphansi ilitum chongvailo. Don atum, ilitum along kedo Khristo ajakong pen pap aphan perem nangji. Chepehai thor nangji. Kejoi ke kali, tebon seta bor-i ponbomlo tangte, arni arni bor-i ponbomlo tangte ilitum kahingno sonsuri aphan ta ilitum chepehai un. Ining chepehang paphrang nangpo. Arnam ajakong nangdodun nangpo. Anke ilitum hai un. Kethom akaporhi along, atheke birta kimi alam along ilitum lapuson alam si kelongdam. Sining arat kachepahemphu dun longji ke komat atum lo ma pu alam lo. Lasi komat atum pulo tangte lahei atum a-ot adur ke koson nangji ma? Koson a-ot adur kachepedo pensi Arnam arat angkang angbong kedodun longpo ma, kethakdun longpo ma pu alam lo. Hemphu Jisu Khristo lapuson si kipu. Arnam arat angkang angbong jongsi nanglitum kedodun kangtung le pu tangte, kedodunji aphan ning kehang le pu tangte, nanglitum api apo, akorte ingjir atum aphan kachinghon apar Arnam aphan inghon paphrang nangji pu. La ison lo. Lapen Hemphu puthulo, thengparpan cheparphang nangji. Joike ke Arnam arat angkang angbong kedoji aphan thengparpan cheparphang nangji. To sonni lo. Sonthom abang ke lapulo. Akai aphan kachematha lok abang ke chepangbodetji. Lapen Hemphu Jisu Khristo amen pen akai kachepangbo abang ke chelongthuji pu. Arnam aphan apar, amethang aphan kachematha lok abang ke chepangbodetji. Arnam amen pen, Jisu Khristo amen pen akai kachepangbo nangkok abang ke akai chelongthuji. Kipuji pu ke lapulo. Ilitum jonghe le emethang akai aphan chinghon puvoiphit setame, Arnam jongsi nangchedondunde pulo tangte thang akeme akechok ta nangcheplangple. Ilitum lapusi virkokji. Jo lason. Anke non eson Hemphu kipudamthu alam do. Jisu aphan kedengde ke Po Arnam aphansi kedengdelo pu. Lasi mathalonang, ilitum Arnam aphansi kechiki, Arnam aphansi kekroi le pu tangte, Hemphu Jisu Khristo aphan kekroi nangpo. Atheke Trinity alam le ilitum pudamlo tangte, lake Po Arnam, Sopo Arnam, Karjong Kangthir Arnam ta Arnam inutvetlo. Lasi Arnam aphan ke ne kroi, Jisu Khristo aphan ke ne kroikre, Karjong Kangthir aphan ke ne ke kroikre pu ke kechokche alam lo. Lasi Jisu aphan deng nangpo, lake Arnam aphansi kedenglo pu alamsi Hemphu Jisu Khristo ekethan. Lapen non eson kejutsi alam abang ke lapulo, kanghon pen kipi kapijir nangji ke kenangsot. Kanghon kangjinso pen kipi nangji, kapijir nangji ke kenangsot. Arnam ta ilitum aphan ekanghon pensi ethip ethenglo. E-inghon palorlo si pirthe nangpehondun longlo. Lapen arnivang ta sonsuri ahirjume nangpilo. Lasi Arnam le ilitum aphan nangkanghon-o asonsi ilitum ta anut kaprek amonit atum aphan ining do-an pen inghon nangji. Lapupe tangte chokche pu alam lo. Khristo amen pen lang kereng harlung isi an le pi anta anong-e longji pusi Hemphu Jisu Khristo ekethan. Kalanglo don atum. Kanghon pen bahari bahari akethe akamsi klem nangji pupe, jerjer jarjar akam. La-an le klem anta ilitum Arnam pen nong-e longji. La kadokave alam chethan damdet pen aphi, eson sonni athepi alam ason pen ilitum o-ot damlonang, chethan lonang. Eson abang ke lalo, hala aphrangsi akaporhi along Elisha, ha Sunem arong along kedo, edon keplang-o amonit atum, penanso atum, kanghon akam, kangjinso akam alangliphan klempilo, boha bosung chaklo, kecho kejun kaita ru thailo. Laso alar alanglitum Arnam pen kanghon longlo. so abor, su abor longlo. Alam abang ke lasonlo, ili kanghon akam klemlo tangte klem nakne. Kanghon thot ilitum along nangchele thuji. Lake ahokpet alamlo. Pini neli komatne aphan kanghon akam klem pulo tangte penap penapdik, mo komantu ne, komatne neliphan kanghon akam nangklempiji. Lake ahokpet alamlo don atum. Lasi ilitum kanghon kangjinso akam klem mo nangne. Mo Hemphu Jisu Khristo pulo ke mati, komatne aphan neli men pen lang kereng harlung isi an le pi anta anong-e longji pulo ke. Bang Hemphu nangchechakluklo. Ahokpet alam si kipulo. Anke non eson abang ke lalo, ilitum ke Khristo along kerengdun nangji atumlo. Mo pen ta ilitum chethan longlo. Baptisma pen ajok ilitum Hemphu Jisu Khristo along thidunlo, chipipdunlo. Lapen alangli along rengdun thulo. Lasi non ke ilitum alangli men pensi, alangli jakong pensi ilitum rengver nangpo. Lake kopulo, Khristo le kerengver asonsi ilitum ta reng nangpo. Anta lapu thangbak be le kerengdun thekji kalidet. Ilitum mo Matthew along ilitum aphan nangkethan alam, di a-ot chepedo nangpo. Arnam arat angkang angbong kedodun longji aphan ke a-ot chepedo nangpo. Kadokave apar, atheke epi, epoi, korte, ingjir, don, rap, eser, rup, longle, phelang, hidi, kome, pirthe, lahei, akhi, adat, lahei pen apar, ilitum Arnam aphansi inghon nangji. Epi epo atum aphan chelangselet nangji pu akam kali. Inghon nangpo, bonseta Arnam aphansi inghon paphrang nangji. Laso alamlo. Kechodun longji, kejundun longji aphan ke tangka maha ser ruk sok sang ta nangji. Lasi lahei aphan ta neli ke thangnat ason ta nangne pu ke nangne, la-an ke nangne. Bonseta lahei le ri puvoiphit setame Arnam aphansi matha paphrang nangji pu alamlo. Lasi dak ilitum phar thek peme nangpo, lapen kopima keme lasi ilitum klem nangpo. Don atum, ilitum atheng parpan ta do kedoji. Pirthe kedo kejoi-o ke kali. Ilitum arni ta sonsuri akesung chetong. Bonseta Hemphu kopilo kipu, ilitum aphan nangkethan alam ke lapulo, alangli ilitum anghor nangparjangji. Ason ason anghor kedopo theklorlo. Thengtut thenglong rangbeng ramphan doji. Bonseta alangli ilitum anghor, ajat anghor non, alangli nangparjangji. Jo lapuson. Lasi ilitum phere repin therik repin penle thek-an pen un-an pen Hemphu Arnam aphan, atheke ahokpet abang aphan hakhi chodun lonang, Jisu along ilitum rengdunver lonang, lapen Arnam arat angkang angbong kedodun thekji aphan, kedodun longji aphan ke ining ingthin chepeme lonang, kanghon akam, kangjinso akam thek-an un-an pen klem lonang. Lapen kirip-i alam ke lalo, kanghon akam aso non akethe non klem nakne. Ilitum anong-e longvek. Kanghon akam keklem pen apot mo mantune ilitum along halaso akanghon nangchele thuvek. Jisu Khristo aphan ronang.